الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола хаварижал рахъиялъе ругел асбабазул бицулел дарсал. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицун аралдасан ккола, хӀакъикъаталда гьел рахъиялъе сабаблъун кке обществоялда гьуркьуб лъугьараб исламалъул авалалда дагӀба-рагӀиги къецги. Гьелъ нилъеца гьабсагӀат нилъеца баян гьабизе буго жиб-жиб ккун гьел асбабал. ТӀуцебесеб гьеб ккола, нилъеца церехун арал дарсазда жинде ишара гьабураб бугониги, умматалда жаниб лъугьарал хилафал, данде ккунгутӀаби, къецал бусурбабазда гьуркьуб. ХӀакъикъаталда къецал, данде ккунгутӀиял гьел ккола батӀа-батӀиял мекъиял идеологияби, гьединанго квешал гӀадамал обществоялда жаниса рахъиялъе сабаб. Нужеца халабе, тӀукӀа чӀечӀого эбел-эмен къацандилел, дагӀбадилел ругонани, лъималазул щал рахъилел, вализабийищ, шайихзабийищ, бизнесменалийищ, цинги научный хӀалтӀухъабийищ, гьебго жо ккола обществоялъул мисалалдаги. Аллагь Суратул Анфалалъул 46-абилеб аяталда рехсулеб ккола: «وأطيعوا الله ورسوله», нуж Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги нуж мутӀигӀлъайила. Аллагьасул тӀагӀаталда тӀадчӀи гьабун, ва гьединанго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталдаги кинабниги хӀалалъулъ. «ولا تنازعوا», ай нуж къацандуге, нуж дагӀбадуге. Цоги аяталда хъвалеб ккола, нужер къец ккун бугонани, нуж Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги русса, ай китаб-суннаталде гьеб лъугӀизе абун. «ولا تنازعوا», нуж къацандуге, къацанданани нужер рагӀи бикьизе буго, нужер ракӀал рикьизе ру, «فتفشلوا», нужги рукӀине руго, хӀакъикъаталда нуж гьедин къацандилел ругонани, дагӀбадилел ругонани, нуж рукӀизе ругила нуж рикь-рикьулеллъун, загӀиплъулеллъун, «وتذهب ريحكم», гьединго нужер къуватги ва нужер кумекги загӀиплъулеллъун. «واصبروا», нужеца сабру гьабе, «إن الله مع الصابرين», Аллагь вугила сабру гьабулел чигун цадахъин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда къацандичӀоги рукӀине кканани, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги нахъги рилълъине кканани, ва гьелда релълъараб цоги-цоги гьажал, гьединан гьел тӀуразе кканани, чи вукӀине ккола жиндир рекӀеда тӀад контрол бугевлъун, ай ракӀ бацӀцӀадавлъун вукӀине ккола, гьеб ракӀ букӀи халабун, чиясул къаркъалалда жанив вугев хан жив лъикӀлъанани лугби лъикӀлъулел, жив квешлъанани лугби квешлъулел. Гьелъ абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда, сахӀихӀияб, кьучӀаб, Муслимица, Бухарияс жиб бицулеб бугеб, инсанасул къаркъалалда жаниб мулдгъатун, гьанал кесек бугила, «إذا صلحت صلح الجسد كله», жиб лъикӀлъанани, инсанасул черх кинабго лъикӀлъулеб, жиб фасалъанани, инсанасул черх кинабго фасалъулеб, «ألا وهي القلب», ле, нуж кантӀейила, гьеб ракӀ бугебгойин абун. Гьелъ нилъее къварагӀанани Аллагьасда нахърилълъине, гьелъ нилъее къварагӀанани Аллагьасул Расуласда нахърилълъине, нилъ рукӀине ккола киналго. Цеве вуго амир вукӀа, маъмур вукӀа, нахъ вугев вукӀа, цеве вугев вукӀа, хан вукӀа, лагъ вукӀа, кинавго жинца ракӀ бацӀцӀалъиялде тӀаде кӀвар кьулевлъун. Гьеб мехалъ инсан лъугьула жиндихъ жиндир лугбузул контрол бугевлъун, лъикӀаб рахъалде гурого, квешаб рахъалде жинца гъол хӀалтӀизе толаревлъун. Гьеб мехалъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьединан чияс рекӀел хал гьабураб заманиялъ жив вукӀулевлъи дагӀба-къецги тун Аллагьасде вуссулевлъун, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби», – абун. МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирруяс абуланила, мотор хӀалтӀулеб машина хвараб букӀуларин абун. Амма мотор хӀалтӀулареб машина бугони, кагӀан нилъеца гъо машина чӀухӀизабуниги щиб, цинги ха цӀурдул гьарун, цинги бецӀал, матӀаби гьарун, чӀухӀараллъун, жанисан чехлабилъун, цинги ха гъоб игрушка гӀадин къачӀан гъо машиная щиб кьелеб мотор хӀалтӀулеб гьечӀунани. Жакъа нилъер мисал гьеб буго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаб жакъа умматалде тӀаде рачӀанщинал проблемаби рукӀи, нилъер мотор хун букӀиялъул гӀаламат. Гъо мотор хвараб маха байбихьула кьвагьи-гӀанхъи гьаркьал, гъо мотор хвараб маха байбихьула кӀкӀуй рехи, гъо мотор хвараб маха байбихьула тяга гьечӀулъи, цӀай гьечӀулъи, гъо мотор хвараб маха байбихьула цо батӀа-батӀиял жваргъи-маргъи абун гьаркьал, жакъа нилъер дагӀба-къецалъул гьаркьал интернет кьабун цӀун бугеб. Гьеб нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо дин, гьеб динха, нилъеда гьабун бугеб диналда сверухъ цо лъейин абун, гьеб диналъе бугеб чирахъ, дин бичӀчӀиялъе, лъаялъе, ракӀ инсанасул букӀине мехтичӀеб, канаб, бихьулеб, цинги ха цӀудураб ракӀ букӀизе букӀанани, гьелъие къварагӀулеб жо ккола зикруги фикруги, «Ала бизикриллагьи татмаиннул къулуб», Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе нуж кантӀейила Аллагь рехсеялдалъун ракӀ рахӀалъулин абун. Гьединанго фикруги Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хъвавухъе, «Ал-фикрату сиражул къалб», фикру гьеб бугеб гуйла рекӀел чирахъин абун, рекӀел чирахъин абун. Гьединанго цоги хӀикамала, «Ма нафагӀал къалба мислу гӀузлатин», живго жиндаго хӀужраялъув чӀун гӀузлаталда батӀаяхъа чӀараб жоялъ гӀадин пайда гьабичӀила рекӀее, «ядхулу бигьа майданал фикрати», жив гьелдалъун лъугьулев фикруялъул авлахъалде, гӀалахалде жив лъугьулев. Гъодин вугеб махалъ хӀужраялъув жан гӀодовги чӀун фикру абун жинца Аллагь жив вижараб куцалъул, Аллагь жиндие кьун вугеб нигӀматалъул, Аллагьас гьаб дуниял бутӀ гӀуцӀун бугеб куцалъул, цинги «Ал-инсану гӀабидул ихсан», инсан вугила жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясул лагъин абураб рагӀи халабун, гъорлъула: «Я Раб, ана гӀабдук, дун дур лагъ вуго». Цинги гъов къацандуларо цогидавгун, дагӀбадуларо цогидавгун, гъосда живго сайидин кколар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис ккола, Муслимица жиб бицулеб бугеб нилъ кутакалдасан кантӀун рукӀизе кколеб: «Инна шайтӀана къад яиса», ШетӀадул хьул къутӀанила, шетӀадул. «Ан ягӀбудагьу ал-мусаллуна фи жазиратил гӀараб», жиндие Арабский полуостровалда гӀадамаз гӀибадат гьабиялдасан хьул къутӀанила гъолъул. «Валакин киниги фи тахӀриши байнагьум», амма гъолъул хьул къутӀичӀила гъозда гьоркьоб тушманлъи гьабиялда. Жиб бугила хьул къутӀулареблъун гъозда гьоркьоб дагӀба-къец гьабиялъулъ, гьединго гъозда гьоркьоб ракӀ-хвей ккезабиялъулъ, хьул къутӀулареблъун рагъал гьариялъул, фитнаби гьариялъулъ. Гьелъ нилъеда бихьула, гӀемерисеб дагӀба-къец букӀулеблъи буцӀцӀуда тӀад, бетӀерлъиялда тӀад, кӀудулъиялда тӀад, гьелда тӀад чӀвалеблъи, гьелда тӀад лъукъулеблъи, гьелда тӀад питна букӀулеблъи, дагӀба-рагӀи букӀулеблъи гьелда тӀад, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо исламалъул авалалдасан байбихьун, Сайид ХӀусайнил бетӀер радияллагьу гӀанхуясул къутӀараб къуялдаса байбихьун, ХӀасания загьру кьеялдаса байбихьун, жакъа къуялде щвезегӀан къутӀел гьечӀого жиб буго. Гьеб бакӀалда букӀула дагӀбаги, къецги, фитнаги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда рехсухъе жинца Аллагьасда гьаранила лъабго жо. Жинца Аллагьасда гьаранила лъабго жо жиндие кьейин абун. КӀиго кьунила, лъабабилеб кьечӀила. Цуялдаса жо нахъ чӀванила. Жинца Аллагьасда гьаранила жиндир уммат гьалаг гьабугейин бакъ бан, ракъиялдалъунин абун, Аллагьас гьеб кьунила гьабиларин абун. Жинца Аллагьасда гьаранила жиндир уммат гьалаг гьабугейин, НухӀил къавм гӀадинан лъелъ гъанкъизабун, Аллагьас гьеб кьунила. Жинца Аллагьасда гьаранила жиндир умматалъул бас иш цоцалъ гьабугейин, цоцадехун тушманлъи гьабугейин, хӀасад гьечӀеллъун гьарейин, Аллагьас гьеб кьечӀила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъ цӀудурго рукӀизе кколеб жоги гьеб буго, дагӀба-къецалдаса рикӀкӀалъизе кколеб жоги буго, дагӀба-къец хасго соцсетазда жанир. СордуйнагӀан дагӀбадилел, къацандилел, зикруйищ гъо буго, фикруйищ гъо буго, Аллагьасде илъ гъолъ гӀагар гьарулел, живго чиясда лъазе ккеларищ щиб гьелъ кьезе буго чиясе, гӀадада заман хвезаби гурунанихъ. ГӀадада заман хвезаби гурунани. Нуца халабе аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги жинца дагӀба-къец тунила, дагӀба-къец тун. Цинги ха, аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив вугил гьев чиясе гъуркье чӀарав чи, гьев чиясе алжаналда кӀалгӀаялдалъунин абун. КӀалгӀаялдалъун гъуркье чӀарав чи вугилан абун. Жив хӀакъав витӀаравги вукӀун тун гъов щейин абунани, дагӀбадиялъ ракӀ хвейги фитнаги гурони жо кьоларо, жо кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо жо баян гьабила, дагӀбадиялде улеб маха чӀезе тела нилъеца гъоб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ал-Имаму ШагӀранияс щибилан хъвадулев вугев? Гьаб буго муридзабазе гӀараб жо, гӀунги вукӀалъ бугеб жо. Хасго гьал хириял муцӀазда жанир жал гьечӀого рукӀине чӀанда хӀалелъул, чӀанда хӀалелъул. Муридзаби кколаро къасе къачӀечӀого хванщинаб жо бицулевги, хванщинаб жо гьабулевги чи. Мурид ккола кӀалъачӀого жица къасе къачӀечӀого чӀумалги тӀамун жиндир ракӀ къачӀалев чи, гъоб рекӀеца лугбузде лъикӀалдалъун амру гьабун витӀун хьвадулев чи жив вукӀине, мажгитахъ игӀтикафазда вихьулев, каказда вихьулев, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулев, жинца кколеб ретӀулелъулъ рацӀцӀалъи гьабулев, гьединавлъун жив вукӀине, гьев чи вуго мурид. Букьу-букьухъ гӀалахалеб биччан тараб чахъу гӀадинасев чиясул надалда муридин хъван щив вахъ кьелебха, кьезе рес бугебиле? ГьечӀеблъидал. Ал-Имаму ШагӀранияс щиб хъвадулев вугеб Ал-Анварул Къусия фи баяни къавагӀиди суфия, нижехъ бугеб нусхаялъул 429-абилеб страницаялда, гьаб буго кутакаласан кӀвар бугеб жо жакъа ругел муридзабазе. Гьезул угьри бежу улеб нух бугунаниха. Амма хӀакъикъаталда балагьараб махалъ, дол салафиязул хӀакъалъулъ абулан цебе дозулила мукъулукъ бахун гъуркьехун Къуръан уларин абун, жакъа гьаб цуя рахъалде балагьараб маха гьал цуязулги мукъулукъ бахун гъуркьехун бицараб жо улеб хӀал бихьулеб гьечӀо, илла ман рахӀима раббугь, гӀарабаз абухъе Аллагь гурхӀарав чини хутӀизан. Балай ШагӀранияс хъвадулев жо. Лайса ли иблиса масидатун, щетӀае макру-хӀила гьечӀила чан гьаби, ястаду бигьа жиндалъун чан гьабулеб фукъара завия. Завия абун цере школаби гӀадинасеб бакӀал рукӀана муридзабазе тарбия кьулел жал жанир чӀараб. Гьеб бакӀалда жанир ругел муридзабазе чан гьабулеб иблисалъе гьечӀила, агӀзама минат тахӀриш, цоцаде тӀамиялдаса кӀудияб чан гьаби гьелъие гьечӀила. Цоцаде тӀамулел гьелъ иблисалъел. АгӀзама мин тахӀриши байнагьум ва иштигъалигьим бибагӀдигьим багӀдан, цуял цуялдалъун машгъул гьаризарун, къацандизарун, фаякътӀагӀугьум бизалика гӀанил иштигъали биллагьи гӀазза ва жалла, гъо дагӀбади къацандиялдалъун гъолъ гъол машгъул гьарулила, жакъа нилъ гӀадихан машгъул гьарулила Аллагь рехсеялдасан. ويصيرون كالشياطين, жалги гъол муридзаби лъугьула щетӀабазда релълъун. ГьабсагӀат нилъеца соцсетазда жаниб хъвалебги гьабулебги, цоги-цоги жо бихьараб махалъ, дагьаги динияб бичӀчӀи бугев чи балагьани щетӀабилан гурин тӀугалъ абизе жо буги, لا يذكرون إلا النقائص, жодоцаги рехсуларел мукъсанлъалаби гуруго, ولا يطلعون إلا العورات, жалги раккуларел гӀавратазе гурун цуял-цуял къватӀичӀвазариялде гуруго. СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, нижедаго абуралдасан ккола, нижедаго абуралдасан ккола, ниж Расул ХӀамзатов вукъизавулев заманалъ. Гьеб букӀана 2004-абилеб сон букӀанин тулеб. Жиндирила, дир вас, бищунго керен туризабулеб жо бугила гьал муридзаби жалго цоцалъ гьадин ругелха. Гьеб ккола 20 сонат цебе абураб жо, 20 сонат цебе Нисириялдаса рачӀун, цинги ха 4 сон гӀадинасеб заман араб заманха. Жиндир керен туризабулеб жо гьеб бугилан. ТуризабичӀого букӀинищха, гъурщидадги рагъуй ругони, мадрасабазадги рагъуй ругунани, масжидазадги рагъуй ругунани, исламалъул гӀуцӀабазадги рагъулел ругунани, цинги цоцалъ махӀги рекъулеб гьечӀунани, керен туризабичӀого цеве вугев чиясул щиб туризабилеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Мурид абулев чи кколаро къасе къачӀечӀого дагӀбадун, дагӀбадун жиндиего тушбаби ралагьулев чих. Нилъеца гьечӀеб бакӀалдаса нилъеего гӀемерал тушбаби ралагьана. Нужеца халабе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъухъги нилъехъги балагьараб заманалъ, нилъедаги досул гӀумруялдаги гьоркьоб зуба-ракьазда гӀад кӀудияб батӀалъи батул. Нилъеца хехго хулчби рахъула бутӀрул къутӀизейилан, аварагас гьеб гьабуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабичӀеблъидалха. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеца гьарурал зулмаби гьарунищ? Гьав мунафикъ вуго, гьав фуланав вуго, гьав фуланав вуго абун гьабичӀо. Цинги ХӀатӀаб ибн Аби БалтагӀа абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, жинца хъван балъго кагъат битӀарав Маккаялъул агьлуялъухъе МухӀаммад вачӀине вугин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, яги асхӀабзабаз гьав чи кӀапӀа-шапӀун гьавунищ? ГьавичӀо. ГӀаксалда Аллагьас Къуръаналда жаниб аят рещтӀулаго, гъосул хӀакъикъат баян гьабун, муъминзабиин абуна, мунафикъзабиин абичӀо гъосул хӀакъалъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Жагьл какулев чи вихьидал абичӀищ, гьев какуге, гьев вугила хварасдеги щолареб чӀагоясе заралги бугеб жо, ГӀикриматие зарал гьабулеб букӀиналъ. СахӀабиясе жив хадув шагьидлъун хварав эмен какулев вихьидал гъосиеги рекӀее гӀелищ гъоб? Цинги, ва гьединанго ГӀабдулла ибн Убай ибн Салулил вас, жив вукӀарав сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, эмен раисул мунафикъин вугониги, ГӀумар асхӀабас абида, радияллагьу гӀангьуяс, жиндихъе ихтияр кьела гъов чӀвазе Бичасул авараг, аварагас щибила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чӀвагейила, я ГӀумар, гӀадамаз абизе бугила гьанже МухӀаммадица жиндирго асхӀабзабазде байбихьанин абун. Цинги, гьединанго гъосул вас вачӀидал аскӀове, дуца амру гьабуни жинца чӀвалила эмен, цогидасда тӀад къагейила гьев чӀвазе, хадув гъов сахӀабиясдехун жиндир ракӀ хвечӀого букӀине, аварагас щибила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бал натараффакъу бигьи, нилъ гьесда гурхӀила. Жиги-жуги гъов хвараб замане жиндирго гурде кье гъосие мусруялъе ретӀизе, хӀакъикъаталда жинда лъалеб букӀигун цадахъ гъов раисул мунафикъинги цуги-цугидаб букӀиги щиб абун, гъосул васасул ракӀ лъикӀлъизе букӀизе, гъосул диналдехун рукьи цӀикӀкӀизе букӀине, гъосул цинги шаригӀат кквеялъулъ къуват цӀикӀкӀизе, гьединал нилъеца жалги гьаричӀого, чахъаби гӀадин анирегъун, дурегъун гъол гьарураб заманиялъ, ахиралда рехъенги гьечӀого хутӀулеб гӀадат букӀулах. Рехъенги гьечӀогоха, биххун рехъенги. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе ккола. Аллагьас Къуръаналда щибилан абулеб бугеб? Аллагьас Къуръаналда жаниб абулелдасан ккола, Сурату Фуссилаталъул 34-абилеб, 35-абилеб аяталда: «Ва ла таставил хӀасанату ва ла саййиа». Дол кафурзабазул гӀамалги, иман лъурал гӀадамазул гӀамалалги лъикӀлъалабиги ращалъуларила. ادفع بالتي هي أحسن, дуца нахъчӀвайила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъикӀалдалъун, берциналдалъун, гӀафу абун, тӀаса лъун тун, хӀелму-гурхӀел гьабун, хӀелму-гурхӀел гьабун, квешлъиялда данде лъикӀлъи бихьизабун, فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم, гьев дуе вукӀизе вугила дуе цевесев гӀагарав чи киниги вукӀизе вугила дуевха. Цевесев гӀагарав чи киниги вукӀизе вугила дуевха. Дуе кумекалъе чӀарав, дуда нахъ вилълъулев, эбу жакъа нилъее гьабизе къварагӀаралдасанх. Нилъеца чӀумалги русун салафияз гӀадинан, анта мунафикъ, анта мунафикъ, анта мунафикъ, анта мунафикъ, анта мунафикъилан рикӀкӀизеги рикӀкӀун хӀакъикъаталда, дол гӀадамал чахъаби гӀад гьаризеги гьарун, щив нилъеда аскӀов хутӀулев, светский хӀукуматалда жаниги рукӀун, я къанун, я законалъул щибго нилъехъ ихтияр гьечӀеб. Гьеб жо дагӀваталъул услуб кколеби, къагӀида кколеби кидавцин кколар. Гьел ккезе бегьуларо динияб хъулухъ щварал чагӀазда, жал цинги дуро Кремлалда, цинги гьаб хӀукуматалъул бутӀрулин амух. Ккезеги бегьуларо. Единственный къуват бу жакъа диниял чагӀазухъ бугеб жодоца лъикӀал тӀабигӀаталги рихьизарун гӀадамал макънатӀисалъ гӀадин битӀараб нухалде цӀай. БитӀараб нухалде цӀай. Гьеб цӀай ккули жакъа нилъеца гьарурал жал халабун гьаб къукъаб заманиялда жаниб. Ккулебищ нилъеца гьарурал гьага-гьагал жалги зул халабурама, жиги-жиги цо чанго сун арамаха нилъ гурелъанхъизе рукӀун гьадинаб ахӀмакъаб жуйищин гьабураб пуланаб суналъ пуланаб заманиялъин амх. Гьеб кколарелъидалха. Гьелъ иман бугеб бакӀалда букӀулеб жо буго щиб жо? Ухувват. Иман гьечӀеб бакӀалда ухувват букӀуларо. Иман цӀикӀкӀизабиялда тӀад хӀалтӀизе ккола тӀуцере диниял хадур цугидал, жодоца лъикӀал тӀабигӀатал рихьизарун, дин берцин бихьизарун, цинги бихьизабун гӀадамазда, радакье рахъун Аллагьасда цере гьардун, дугӀаби гьарун, БетӀалла, дуца гьидаят гьабе гьаб халкъин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж жодоца цӀунун, Суратул ХӀужураталда хъвалеб 110-абилеб аяталда ккола: «إنما المؤمنون إخوة», хӀакълъунго муъминзаби ругелго вацал. Гьеб жакъа къуялъ нилъер вацлъи гьечӀолъи ккола, гъо вацлъи хъулухъ гӀарац халабун, цӀикӀкӀи далъиги ккола, нилъер хӀакъикъияб иман гьечӀолъи. «فأصلحوا بين أخويكم», нужеца кӀиго вацасда гьоркьоб рекъел гьабейила, данде ккунгутӀи кӀиясда гьоркьоб бугеб заманиялъ, данде ккунгутӀи. ГӀаксалда гьаниса дубе мацӀ щвезабун, дубаса гьаниве мацӀ щвезабун гуроха, гьанив вуго бечедав вугема асда берцин вихьизе, дова вуго бечедав вугема досда берцин вихьизе. «واتقوا الله», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъа, «لعلكم ترحمون», гьедин нуж Аллагьасукьа хӀинкъун ругунани, хӀинкъун ругунани, нуж рукӀине ругила Аллагь гурхӀулездасанинавх. Аллагь гурхӀулездасанинав. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан, лъазеги къварагӀаралдасан. ДагӀба-рагӀи те, цинги жив-жив мурид, жинди-жиндир хӀалтӀи пишаялде вусси, жакъа ругел муридзабазул хӀакъикъат бакъ гӀадин лъала, цо 30, 35, 25 санабат цевего тӀарикъаталдеги лъун дол гӀадамал рихьарав чиясда церехун рукӀарал, дозул букӀичӀеб малаягӀниги къварагӀалечӀеб каламги чӀандаги жакъа ругезул гӀадинан. Гьеб мехалъ лъалеб, гьез тӀадчӀи гьабулеб букӀараб куцалъулги хал гьабураб замане жодода лъараб шаргӀияб хӀукму цӀуниялдаги, тӀарикъаталъул иш жодоца билълъинабиялдаги. Гьеб мехалъ кӀула нилъеда батӀалъи кьезе, гьединан лъала батӀалъи. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ рукӀине вацаллъун, нилъ гьечӀого рукӀине цоцае тушбабилъун, жакъа къуяс сверун ругел киниги, мун лъилазулин амун, мун дозулищ, азулищ, наш-ваш амун, цебе дол салафияздаги нилъедаги гьоркьоб букӀараб киниги. Аллагьас гьеб балагь кӀванагӀан хехго нилъедаса борхаги, диналъул вацазда гьоркьоб, хасго муридзабазда гьоркьоб гьуинлъиги гьабеги, цинги Аллагьас киназего бичӀчӀиги кьеги, иманги цӀикӀкӀизабеги. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго гьаб сабаб хилафалъул бицулеб, иншалла, тӀасияб сабаб нилъеца бицизе, Гьел хаварижал рахъиялъе сабабаздасан кӀиабилеб касратул хӀарам фил мужтамагӀ, обществоялда гьоркьоб хӀарамаб жо цӀикӀкӀи, гьеб мехалъги рахъулеб гӀадат букӀула хаварижал. Жакъасеб къуялъ хаварижал гурел неформалал рахъиги гьелдасан букӀула, ЛГБТ-йищ гьелахъиги гьелдасан букӀула, гьезда релълъарал цоги-цогидал къусарал фиркъаби рахъиги гьездасан букӀула, хӀарамаб жо обществоялда цӀикӀкӀиялдасан. Иншалла, нилъеца нужее баян гьабизе бутӀасия дарсида. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.